Tshifhinga tshiḽa tsha kale vhathu vha khou tambula badi, vha khou tambula luṅwe vha khou tambudziwa nga mavhuru, vha khou tambula uri wa shuma kha ḽivhuru ri khou shumela ngoko vha bva nga ḓuvha, vha sa ri tendele uri kana ndi khou ya toilet ndo pfha vha ri ahuna toilet u khou shavha u shuma ḓo shume mushumo wau hafha. Zwino mahosi ndi vhathu vha ne vha sa pfhanani zwavhuḓi, muṅwe a kokodzela ngei muṅwe a kokodzela ngei zwithu zwi khou tshinyala henefho. Zwino hezwi zwa zwino ndi vho vhona ungari zwi khwine nyana mara a zwa thu vha khwine vha kha ḓi lwela shango. Mahosi ane kho vha ḓivha ndi ḓivha Vho Tshikalange na Vho Mafa, havha vhaṅwe a thi vha ḓivhi ngauri nṋe ndo munna wanga o ndzhia Brits hangei a mmbea hafha hayani hawe, vhananga vhoṱhe ndo vha bebela fhano. Zwino zwiṅwe khezwi ha ḓa Vho Tshikalange na Vho Mafa vha khou lwa vha sa anḓani. Vho Tshikalange a kokodzela ngei Vho Mafa vha kokodzela ngei, vha sa pfane na havhaḽa vha Mbilwi vha sa nyage na uri havhaḽa vha Mbilwi vha ṱangane. Zwino hezwi hezwiḽa vho zwi ita uri ra sa tou ṱangana havhaḽa vha Mbilwi ra thoma u tambula zwino ngauri havhaḽa na vha khou kona u ita uri zwithu zwi ṱavhanye u itea, havha vhavhili vha khou balelwa nga dzinndwa dzavho hedzi vha sa fhedzi nga dzinndwa dzavho hedzi vha sokou salana murahu swikela Mudzimu a vha dzhia vha dzhena fhasi gai nga nṱhani ha mahosi aya. Ri khou tambula nndwa yone ine yo tswuka badi hone Vho Tshikalange vha sa nyage no vha vhona, vha sa funi na uri vha nga vha vhona vha lamukala ngoho. Hai, ndo livhuwa kha ri ḽi bvele hanefha. This documentary aims to create dialogues amongst the ordinary citizens. The objective is to discuss the role that traditional leaders played with regards to the struggle against Venda's independence in the 1970s and 1980s, as well as resistance to the apartheid policy of separate development for Venda in the neighboring areas. It also explores the policy of indirect white rule through the replacement of real community leaders with incompetent, easily manipulated traditional chiefs. The imposition of the system triggered resistance among the youth and the churches, which led to bloody reprisals by the authorities. The Venda student uprising was second in magnitude only to the Soweto uprising of 16 June 1976. Venda was officially reincorporated into South Africa on 27 April 1994. The final step in implementing the policy was the National State Citizenship Act of 1970. This act permitted black people citizenship only in homelands. In terms of the policy, black South Africans were to become citizens of 10 homelands according to their ethnic grouping under the Republic of South Africa's Self-Governing Territories Constitution Act of 1971, depriving them of their birthright, citizenship as South Africans. In terms of this legislation, many black people were either forcefully or indirectly removed from the patches of land that were declared white areas into the areas designated for the homelands. To this end, the Republic of South Africa issued Proclamation R168 of 20 June 1969 to create the Venda Territorial Authority to replace the Thohoyandou Territorial Authority, which was to be responsible for the designated area situated within the then Northern Transvaal region. The move was met with stiff resistance from the local people. Ee, so ndi ḓo dovha hafhu uri mbudziso yanga ndi ya uri vhone vha tshi sedza evha vhahosi a kale e a vha a hone a khou vhusa tshifhinga tsha musi hu na dzinndwa kana tshetshiḽa tshifhinga makhuwa a tshi swika hanetshiḽa tshifhinga tsha apartheid, vha tshi sedza vha vhona uri mahosi eanoni o shela mulenzhe nga nḓila ḓe u itela uri hu vhe na mbofholowo, kha re vha khou vhona uri vho dzi shela ha vha na mbofholowo kana vho ri rengisa sa shango, zwezwo zwine vhone vha zwi vhonisa zwone, nda ndi tshi nga humbela vha mpfukise hanefho. Ya. Ndi khou livhuwa zwine na khou amba. Nṋe ndi tshi sedza thi vhoni ri na mbofholowoni, ndi vhona ro to vhofhiwa zwanḓa na milenzhe ngori nga tshifhinga tsha kale na ni tshiya sibadela na swika na lafhiwa. Nga tshino tshifhinga nṋe ndo no ya sibadela lu no swika luṋa ndi sa lafhiwi, zwino ndi nga si ambe uri ro vhofholowa ngori hezwi ndi tshi lwala thi lafhiwi, mara ndi sa lwali ndi a lafhiwa. Ndi hezwi zwa dzi corona. Ndi hezwi zwine ra khou tambula khazwo, fhedzi ri tshi sedza kha ḽino shango ri vhona ri thambuloni, ngauri nṋe ndi nga si vhuye nda thoma nda amba uri ndo vhofholowa ni. A vha nyagi na muvhuso hoyu a u nyagi hu tshi ambiwa tshi si tshavhuḓi, ngauri ri fhano shangoni ri khou tambula nga maḓi, ri khou tambula nga muḓagasi, a ri na shango ngori shango ḽoṱhe ndi zwitentsi. Ro pfulusiwa vhathu vha pfhi hafha population a i tendi vhathu, mara ṋamusi vhathu vho vhuyedzedzwa hanefho, zwi amba uri population yo tenda na. Vha zwi amba uri vhathu vho pfulusiwa zwa to vhuya nga murahu zwi tshi to rengisiwa zwitentsi, vhe vha vha si na tshelede nga hetsho tshifhinga ha vha hu vhone vhe a vho ngo tsha benefita, vho dzhielwa shango ḽa dovha ḽa ro rengiselwa dzhieliwa vhathu. Shango ngori a ri ngo benefita tshithu. Heyi vhengele ya ngudza yo vha i hafha zwitentsini hafho nṱha, hu si na zwitentsi, hapfi population a i tendi vhathu, ya pfuluwa ya ḓa hafha badani, mara ṋamusi vho vhuyedzedzwa vhathu, population yo no tenda na. Ro sia mashubi a khou dzula vhaṅwe, riṋe vhaṋe vha mashubi ri khou dzula ro bva mashubini, ndi hafho hune ra khou tambula hone. Hai, ndo livhuwa. Kha vhathu vhanzhi vha khou vhona ri khou tshila zwavhuḓi, kha riṋe vhaṅwe ri khou vhona ri khou tambula. Nga maanḓa hevhanoni vhathu vha tshi aluwa, ndi vhona ungari ndi vhone vhenei vha khou ṱangana na zwithu zwo no konḓa. Nṋe ndi kha ḓi humbula ndo lwa nga maanḓa nga VIP, ndi tshi dzhenelela kha VIP, ri tshi amba zwori mahosi vha songo dzhenelela, a kha vha kha u litshe vha dzhene vhathu. VIP ho vho mini muhulwane wanga? Ḽihoro. Okay, ḽa ḽi ḽa Venḓa. Ḽihoro ḽa ḽi ḽa Venḓa ḽa ḽa ngeno ḽihoro heḽi VIP. Muvhuso wa Venḓa. Okay. Wo vha muvhuso wa Venḓa, yo vha i phathi yeneyo na VIP. VIP yo vha i tshi gana zwino khou ambiwa nga muvhuso wa Venḓa. Zwino na ṋamusi yo lwa mafhungo uri hu vhuye hu dzhene muvhuso wa Vho Mandela. Riṋe vhathu vhe ra shuma kha heyo khoro ya VIP a ri tsha vha vhathu, vha khou vhona. Zwino ri khou tambula. Vho soko lwela zwithu zwine a hu khou benefita vhone. Ro lwela zwithu zwine a ri benefithi. Ri tshangoloni khulu. Ho vhuya vha na dzi strike hafhanoni, hu khou lwiwa kana hu na dzi phambano kha vhathu vha mahosi na vhathu vhe vha vha khou dzula vha dzulapo nga hetsho tshifhinga. Ho vhuya vha na zwifhinga zwe vhathu vha vha tshi vha na dzi phambano. Vha nadzo, mara dza dzi songo dzheniswa fhethu. Vha sa dzheneleli mahosi kha izwi zwa vha vhona zwo ṱereka na mini na mini. Vha ḓo dzhenelani ngori vha khou hola? Vha khou hola, zwi amba uri hu na mahosi e o vha o to pangiwa, a si zwone, kana o vha o to u dzhena a khou dzhenelela ngori mivhuso iyi yo to vha panga, i khou ṱoḓa uri hu tshimbile zwavho na dzi phoḽisi dzavho. Zwino ri khou tambula, a ri ḓivhi, a huna zwine ra nga ita, ngori zwe zwino ro dzula a ri tsha reḓa khuni, a ri tsha ka maḓi mulamboni, khoyu mulambo wo a huna maḓi, mara maḓi a pfi a ḓa vhathuni a fhedza ṅwedzi hu sina maḓi. A vhuya luthihi, nahone vha tshi funa a vulelwa nga madekwana. Na ḓafha ngudo. Ni wa vhuḓili, ni wa vhuḓili. Ndi zwone, ndi zwone. Okay. Na pfuluwa na kha makonde na ndi vhuḓili, ni wa vhuḓili. Nṋe ndi khou ri ndi henezwi zwine zwa vhe vha khou sumbedzisa zwone uri hu na vhathu vho bvisiwaho kha mashango uri hapfi ngori hafha hu dzulei. Okay, hai. Zwa mupfuluwo ndi zwa kale, zwa kale. Nga tshifhinga tsha kale ri hafhanoni ndi musi muvhuso wo fariwa nga vhathu vhahulwane, ho vha hu sina vhana vhane vha ngapfi o fara shango kana mini. Ṅwana a tshi tou hula ene muṋe ono aluwa vha ri hoyu ri khotsi avho vho dzama, ndi ene ane anga vha khosi, hu sini hezwi zwine zwa khou lweliwa. Zwa musalauno vhana vha hone a vhana vhatikedzi, u wana vha lugwada vha vhanzhi vhanzhi vha tshi khou shumisa u nwa mahalwa vha tshi ita zwoṱhe. Zwino hezwiḽa kale khosi yo vha i tshi tshimbila na vhalanda vhavhili kana vhararu, hune ya vha hone i vha i na vhatikedzi. Zwino vhatikedzi vha hano maḓuvha ndi thangana nthihi, mahosi a hone a no khou dzheniswa vha eḓela zwipotoni, vhaṅwe vha vhuya maṱo o zwimba vho rwiwa zwipotoni. Ndi vhathu vhane a vha tu vha na shori vhone, arali ha vuwa na mulandu muḓini wa havho vha ri vha kha ḓi ya mukomani, vha tshi ya musanda vho bva na mukopa. Ko ndi thanga nthihi, a huna mulayo hafho fhethu. Nṋe ri tshi hula zwo vha zwi si. Tshiḽa tshifhinga hu tshi vha na dzinndwa dza mbofholowo, vha vha tshi ri vho shela mulenzhe hani uri na riṋe ri vhe na mbofholowo? Vha khou vhona kha hezwiḽa zwithu zwa kale vha tshi khou pfhi heḽi shango ḽa tshilwa vhusiku, ndi shango ḽa Ramabulana. Heḽi shango nga tshifhinga tsha kale, habe heḽi shango ḽa riṋe ḽi khou vhuswa u bva fhano uyo vhuya u tou swika Sukumakara, ndi shango ḽa Venḓa. Mara zwa zwino nga mivhuso miswa ya dzipfunzo vho ḽi fhandukanya, afha ho pfhi gai gai, afha ho pfhi gai gai, ro dzhielwa na mashango. Vha tshi ya vhona zwori ndi zwone. Khatapila dza fhano zwoṱhe zwishumiswa zwa fhano Venḓa zwi gai, zwo dzhiwa nga Ṅwakuramatoyi. I mithelo ya vhakalaha vha ḽino a vhupfi zwivhulaho lwa Polokwane. Ri khou tambula nga maanḓa zwino, a ri na tshumisano, a vha tsha ri ita vhathu vho dzhia zwithu zwoṱhe, a ri tshena maanḓa o dovha u ita mini uri ri tou renga zwiṅwe nga huswa. Musalauno vho pfalela mini u funesa masheleni. Zwi amba uri hu na vhahosi ene vho fhedza vha tshi vho tou ita zwithu zwo ri hu benefite vhone fhedzi, vha sa tsha sedza uri vhalanda vhavho vha ḽa mini, vha khou ḽa mini. U fana na zwino vho tshetshekanya masimu havha vhathu he ra vha ri tshi lima hone hoṱhe, vho dzhia vho hu ita zwitentsi. Vha tshi hu ita zwitentsi a vha thomi vha vhudza vhaṋe vha mashubi kana vha ḓo khou vhona ḓaraṱa yo no vha hanefhaḽa hune vha ḓivha zwori afha ngori ndo pfuluswa ndi afha, ndi tsimu yanga, a ri tshena masimu ri lima hanefho ku dzharaṱani, a zwitentsi zwone ndi zwiṱuku nga maanḓa. A huna zwine ra nga ita. Muvhuso vha musanda vha tshithu wo no vha muvhuso wa civic na SANCO na khoro ya musanda. Zwino ri ḓo dzhena hani ngori henefho fhethu vha musanda vha tori vha takuwa vhane kha vha dzule fhasi, a si mushumo vhone kha vha vhe vho thetshelesa. Zwino zwi ḓo shuma shumea hani ngori kale na kale heḽi shango ḽashu, shango ḽi vhuswa nga mahosi. Zwa zwino abe ḽi ḓi sumbedzi uri hu na mahosi, a zwi ḓi sumbedzi na luthihi ngori hu lwela dzi SANCO, ndi hu na dzi union nnzhi, hedzo union dzi vhukati dzi khou vhasa mulilo, ende wa tsheke a huna mukala kha vho vhathu vha no khou ita hezwo zwithu, ndi vhaṱhangana fhedzi ngori vha shumisa dzi pfunzo mini mini. Khosi a hu tshena khosi, vha tshi nyaga u vhona zwavhuḓi ndi gai huna kha ḓiswa pfumbavhulo, a iho. Ndi ngani ho vhulawa dzi pfumbavhulo, ho vhulawa zwithu zwoṱhe zwoṱhe. Khosi tshi amba zwa vhone a vha tsheo hafho, vhone tshavho ndi u tou ḓisa nḓevhe musanda, nahone vhathu vha ḓi dzulela pfamoni vha ḓo pfha nga riṋe kha zwe zwa ḓo khakhea. A huna vhukhakhi. Zwo tshintsha lini hezwi zwithu? Zwa zwi zwo tou rali na kale, tshe tshiḽa tshifhinga ngavho nga dzi 60 na dzi 50 zwa zwo tou rali? Zwo vha zwi siho na luthihi, na luthihi thi. A zwo ngo vhuya zwa lala zwo vha hone. Zwa ha vhuhosini ndi zwa vhuhosini, a huna ha tshipfi civic. Ndi ri arali ho itea tshiwo hafho, Ri thoma ngo gidimela mukomani, mukoma ri hwala ri sa musanda, zwa bala musanda hoyo ngori thi zwino ṱhoho ya fha musanda wa mbilu ha gole. Ara zwo bala hafha ri hwalana ha isiwa ha gole, gole a to vhona uri hezwi zwithu a ni khou pfesesana, u ni isa madzhisiṱiraṱa. Kale na ni tshi ya gai ni tshi fhedza, ho vha hu gai he ha hu tshi tou pfhi ndi hone ha nṱhesa hune na nga swika hone? Kha re hu na dzinndwa. Ha nṱhesa ndi musanda ha gole, ha Mphaphuli. Zwi amba uri na vhone vha vha tshi kona u solva Vha vha tshi kona u solva zwine a zwi nga tshipholisani, zwi fhelele hanefho. Tsha vha tshigwevho, tshi vha tshigwevho nahone tshi sa dini. U soko pfhi vhone vha na kholomo kana vhone vha na mbudzi ya ho mulandu we vha ita, ri khou tou vha rwa nga ṱhamu ṱhukhu hu itela uri vha si tsha dovha zwe vha zwi ita. Pfumedzanani zwi fhele, zwa zwino ho tsheno pfumedzana. Hu na tshifhinga vhaṋe vha nga tshe vhone vha ṱangana na uri mahosi a khou bvisa vhathu hune vha dzula hone nga nṱhani ha uri hu khou ḓa vhathu vha mivhuso, vha muvhuso uḽa wa vhathu vha vhatshena, hu khou ṱoḓa upfhi hu benefit havhaḽa vhathu vha vhatshena, maybe vha dzi fhiwa, vha dzi putisiwa na u putisiwa. Hu na tshifhinga tshe tsha vhuya vha na zwithu zwo raloho? Na zwino zwi khou itea zwa zwino. Ho ḓala muputisano shango heḽi happy mukoma musanda nga tshavho wa zwi sedzulusa vha soko vha vhoṱhe a vha pfani zwithu ngo mukomo ya rengisa bulege a songo thoma ya musanda. Tshitentsi tshithihi vha ḓo wana tshi tshi khou vhidza vhathu vhaṱanu, ha sumbiwa hoyo a fhedza miṅwedzi mivhili a songo ya, hu tshi ḓa hono hu khou dovha ha sumbiwa hono, vha khou ḓi ḽa vha tshi ya phanḓa. Ndi mahosi maswa. Vha kale vha vha sa zwi iti hezwi, vha vha sumbiwa bulege vhone vho sumbiwa, vha vha sa kaleli uri vha ḓo i fhaṱa lini, ngori vho sungwa tshitentsi vhone vha ḓo ita mini, vha kha ḓi yo thoma u ḓilugisa, vha kuvhanganya tshelede ine vha ḓo fhaṱa hone, vha khou fhaṱa hone. Zwa zwino vha kalelwa miṅwedzi ya pfhi mivhili ndi mivhili, wa pfhi muthihi ndi muthihi, ngori vha khou ita bindu nga hetsho tshitentsi tshe tsha sumbiwa hoyo muṅwe muthu pfhi vho lenga u fhaṱa. Ndi zwa musalauno. Ethnicity became a determining factor as to where people were to be moved. The Tsonga-speaking group was ordered to settle at Butsuleni and Mahumani villages, situated in the then Kazankulu homeland area, while the Venda-speaking group were transported by GG trucks across the Ruvubu River to Lukalo and other villages that fell under the former Republic of Venda. Tambula nga maanḓa nga apartheid, nga murahu musi Vho Mandela vho fariwa, ro tambula zwihulu nga maanḓa, ri tshi khou ḽaini ya tshikhuwani ra tshelela ḓakani, ri tshi khou gidimedzwa nga havha vhatshena vha tshi nakuthea. Ndi humbula tshiṅwe tshifhinga vhathu vho ṋamela bisi hedzi dza Greyhound, vha tshi tou fhaululwa nṱha ha dzi bisi nga zwigidi, vha tshi khou pfhi vha lwela mini uri Vho Mandela kha vha vhuye. Tshiḽa tshifhinga vhone vha vha gai zwi tshi itea, vha vha ngeno Venḓa kana vha Makhuwani? Ndi Krugersdorp. Okay. Ndi zwifhinga ri khou lala maḓakanani hafho na dzi hostel ri tsha eḓela, ngori ri tshi tovholiwa badi. Kha itsho tshifhinga na u shuma khawo, ndo shuma kha vho ḽa muvhuso wa vhaḽa vhathu nga maanḓa, na Afrikaans ndo ḓi guda guda hanefho, to vhori zwino ndo ṱuwa vho ngori thina Afrikaans ndi kale yo ṱuwa. Ro tambula nga maanḓa. Ndi humbula tshiṅwe tshifhinga ndi tshi khou shuma huṅwe no itiwa Tshipise, ndi tshi shuma hangei Tshipise hangeini, ha swika he nda renga mbudzi kha ḽikhuwa ḽe nda ndi khou shuma khaḽo. Hedzi mbudzi dza vhanzhi, dzi tshi vhanzhi nda rwiwa, nda dzhielwa edzo mbudzi, hapfi ha ṱuwe ye hayani, a hu tshena mbudzi na nthihi. Ndo vhea tshelede posoni, ndo vulelwa bugu nga ḽeḽo ḽikhuwa futhi hafhaḽa Tshipise, ya dzhiwa na iḽa bugu, ya dzhiwa na iḽa tshelede. Nga tshifhinga hetsho ndi uri u tshi dzhielwa na tshelede, u tshi dzhielwa tshiṅwe na tshiṅwe. Ndo ṱangana na zwithu zwinzhi nga maanḓa, zwinzhi ri nga ri zwi amba, ṱhamusi vhathu vhanzhi vha nga si tende. Ni muvhuso uḽa nṋe ndo vhona, ndo shuma nawo nga maanḓa, ndo tshila khawo nga maanḓa badi, u tshi swika hune wa mbo ḓi ri na musi arali u tshi khou nyaga mushumo, wa ḓiwa sa dada kana sa tshiṅwe tshithu, u ya pandamedzwa, upfhi u khou dzula gai, hu sina phemiti, hu sina mini, vele vha ḓo pandamedza vha u dia. Vha u rwa nga nḓila ine na vha pfuna vha tshi u rwa ngayo, vhaṅwe vha tou valelwa. Ndi humbula nṋe ra tou valelwa, u tou pfhi ni khou eḓela gai, ra swika ra valelwa khukha dzi ḓorobo hafhanani. Ra vhuya ra tou ri tshiṅwe tshifhinga ra shavha nga mafasiṱere, ho vuliwa fasiṱere, muthu we a vha a khou ri gada wa pholisa a khou kumedza, a mbo ḓi vula fasiṱere, ho na tshiporo nga hafha tsha ṱireini, vula fasiṱere ḽiane nga tshitaela ngori vha khou kumedza, ra fhufha nga muthihi muthihi, ra fhufha ri khou fhufhela tshiporoni hafhaḽa, ri khou gidima nga tshiporo hetshiḽa, houḽa munna a sathu vuwa ni. Ra swika ri khou gidima, ri khou gidima, ri khou gidima, ri khou dzhena Lushama na ḽokishini ḽa itiwa Lushama. Ubva hanefho Lushama hanefha ra vha ri khou dzhena dzi hostele dza vhoriṋe. Uralo ndi sokou tou dzula u hanefho, u sa tsha nyaga na mushumo, a tsha nyaga na mushumo. Ndi zwone. Wa waniwa u khou rwiwa, waniwa u khou itiwa hai. Afhanoni Venḓa vhone vho vhuya lini? Afha Venḓa nṋe ndo vhuya nga 2001. Oh, a si kale. A si kale. Okay. Mara ndo tou shumesa tshikhuwa. Na dzi ngeno dzi bulasini ndo shuma nga maanḓa. Ra vha ri tshi rwiwa badi na wana hanengei. Zwi amba uri vhone apartheid vha vha nga ngomu i khou itea vha vhaho. Ende nda ri soko ri nga iṅwe nḓila ro no i ḓowela no vha vhutshilo hone ngori ra si tshena zwine ra nga ita. U khou zwi vhona. Ngori u khou pfhi vho Mandela vho bva, ṱhamusi ḓo fhungudzea zwithu. Hei, ra vhona ungari ri tou vha miloro, zwi nga si itee. Ndi ngazwo ḽe ḽikhuwa ḽi itiwa ḓa ḽa Brenge ḽiani, ḽi tshi ri Mandela ngori o bva, nḓila ndi kafuri nyago murukwa tsha ṱhe nga tshigidi anga si Mandela nga si kone u vhusa shangoni. Ngori a khou zwi amba zwi tou vha khagala, tshi vha tshi si tshiphiri, a tshi vhudza muṅwe na muṅwe. Ndi vhori ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽa tshi ri Mandela a bva, heḽi shango ḽi nga si vhuswe nga muthu muṅwe. Vha vha tshi zwi ḓivha uri hoyu a bva, muṅwe na muṅwe u ḓo ṱoḓa u lifhedza. Vha khou shavha zwezwo. Vele hetsho tshifhinga shaka ḽanga, nṋe ndo tenda uri muthu u na tshivhiti, ngori a tshi lwa na mavhurwelane vho fara zwigidi, muthu o fara matombo, a tshi lwa nga matombo. Ndi tshi a zwi vhona khagala, vha tshi vhona na dzi veni ana mahipa a tshi kwashekanyiwa nga na vhuḓe, mara zwigidi zwi khou thunyiwa. Ene o fara tombo, o fara matombo a tshi khou ya khae. Ha vha vhono zwi vhone vha vhathu ngori vha khou vhona uri oyu muthu u a zwi ḓivha zwa uri u khou ḓo fa, mara u khou ḓa kha nṋe. So vha vhono thoma u zwi vhona uri hevha vhathu vha nga huna zwine vha vha nazwo. Ndi zwone. Vha zwi vhona uri hai ndi khwine ri tshi vhuyedzedza hoyu muvhuso ra wisa kha vhathu vhasi hune wa bva. Ndi zwenezwo, ndi ngazwo nga maanḓa ri tshi ri u livhuwa na honouḽa munna ndi wa de Klerk wa ene o ḓo kona u ṱavhanya a vhonela phanḓa zwithu zwi kone u nakuthea, ha ḓo luga tshithu na luthihi. Ndi zwone. A u khou tou namba u tou fiwa lwa tshoṱhe ngori ho fa vhathu vhanzhi. Nṋe ndo tou vha vhona nga maṱo vhanzhi vha tshi fa, vha tshi thuntshiwa, vho thuntshelwa hoyu apartheid i khou vhaisa vhathu. Hai, zwino vha vhona uri zwithu zwo no tshintsha vha tshi sedza na musi vha tshi ḓa hafhanoni, vha tshi sedza na hambe zwino thi ri nga tori vhathu vhene vha khou ri landa zwa zwino vhene ra tevhela vhone zwavhuḓi vhuḓi ri nga tori ndi mahosi, ndi vhone vhene ra tevhela milayo yavho hafhanoni ri mahayani. So vha vhona uri zwithu zwo no vha khwine zwino kana zwi khou dzi fana. Ri tshi kha vhukwine nga nḓila ine vha khou amba ngayo, hu na huṅwe hune wa nga ri u tshi sedza wa wana u tshi nga u khwine, huṅwe u tshi sedza wa wana u nga ri a u tou vha khwine. Zwi ḓi fana na zwezwi arali hu na vhathu vhe vha khou ḓi ima na apartheid, na musi vhaṅwe vha hone vha khou ḓi ima na apartheid, na mahosi vha ḓivha hone vhaṅwe vha vha khou ḓi ima na apartheid, mara vha zwi vho tou vha balela ngori ANC yo dzhena avho i khou zama badi uri ri vhe fhethu huthihi. Hai, vho ḽi vhea zwavhuḓi, ndo livhuwa nga maanḓa tshifhinga tshavho. Mudzimu a vha shudufhadze vha na miṅwaha i engedzee. Nda. Ndi funa ḓivha tsho thoma, ndi funa ḓivha uri apartheid ndi mini, na ḓivha hezwo ya ndi hone tshi nga kona u ḓivha zwori nori habe ni tshi vhona mukhuwa uri humaini uri ni yo cleana toilet, mara ine ani nga ina bela kha iḽa toilet. Ndi zwone. Ya vhona vhone vha nga ri apartheid vha tshi nga tshivhonele tshavho, vhone vha tshi vhona i mini ya i mini. Ndi uri mukhuwa ha funi muthu, u funa zwanḓa zwa muthu, u funa u shumeliwa fhedzi. Ndi zwezwo zwine zwo ita uri a ite. U bva tsha kale vha tshi vhona na zwezwiḽa zwa dzi slave zwe vha vha tshi ita haningei wa America, vha tshi dzhia vhathu Afrika vha vha isa America u vha dzi slave. Vhutshilo vhu khou konḓa vhone. Ndi uri vhutshilo mukhuwa ndi mukhuwa. Ni nga mu bikela zwiḽiwa zwino mara nga si ḽe na ini. Ndi zwone. Mara ini no zwi bika nga si ḽe na ini. Ini u funa nngwa u fhira muthu. Mahosi nga tshetshila tshifhinga makhuwa a tshi ḓa hafhanoni Vhembe kana hafhanoni hune ra vha hone, o ri thusa nga nḓila ḓe uri ri lwe na hoyu muvhuso wa makhuwa? Vha vhona uri mahosi o ri thusa? Mahosi a ngo thusa ngori ndi vhone vho vha tendelaho. Ee, ndi vhone vho vha tendela. Mahosi a vho ngo thusa na vhuthihi. Ngori arali a ḓa a fhiwa tshelede vhe ni ḓo ḓi wana luni ni vharanda. Ndi hezwiḽa no ita zwine ene a funa zwone. Ngori hu na fhethu hunzhi hune vha to zwi vhona uri ho bvisiwa vhathu vhe vha vhane vhe vha vha na masimu avho na zwifuwa zwavho, vha bvisiwa nga nṱhani ha uri ho vheiwa vhathu vha makhuwa vha ite zwine vha tea u ita kha shango. U fana na fhethu hu nonga hafhaḽa fhethu hu no pfi ha Manenzhe. A si ha Manenzhe, ndi a Tshikunda, mara vha Manenzhe vha tshi dzula fhasi nga ngei ha tshewa dzibulasi vhone vha ḓa vha ṱhukhuleliwa ya shango ḽavho Tshikunda Malema. So vho bvisiwa fhaḽa u itela uri hu itiwe dzibulasi. Ee. Zwa zwi muṅwaha mufhio zwezwo? Ha, ndi sa ḓivhavho mara ndi kale. Na vhone vho a vha ngo ṱangana nazwo vho kha family yavho he vha bvisiwa vha isiwa huṅwe? Ro to bva thi ra tshi dzula hu si na zwitentsi sa zwino, muṅwe a tshi dzula hafhaḽa, muṅwe a dzula hafhaḽa, muṅwe a dzula hafhaḽa. Zwino vha vhona uri a vha ri wane zwavhuḓi hezwi vha nyaga uri fara, nṋe ndo vha tshetshela fhethu hune ra kona u tou vha mona zwavhuḓi. Ndo livhuwa vhane vhanga mafhungo e vha mbudza ṋamusi a ḓo nthusa kha zwine nda khou. Ndi uri vhathangana vha tshi pfulusiwa, vho pfulusiwa nga 1972, vha tshi hwaliwa hanefha vho June July, vha tshi ya hangei Matshangana. Vho hwaliwa nga vho 1972 hanefha vho June July hangei, ḓi swika lwa Agasi vha tshi khou ḓi ita vha tshi hwaliwa, ngori vhaṅwe vha vha khou hanavho vha sa tendi u hwaliwa. Mathina a ri ḓivhi zwithu zwo langaniwaho nga havha vharangaphanḓa vho Mphephu na hoyu Mutshangana Vhaṅwesi. Mathina havhaḽa vhathu vha khou ṱoḓa uri vha vhe na vhathu Vhaṅwesi, vha vhe na Matshangana avho hangeini, sa zwino na vhathu vho no shandukiswa vha tshi vho dzula fhethu hu no pfi Giyani. Zwo thoma honoyo ṅwaha. Vho hanaho vho vhaṅwe vha songo tsha tenda uri vho ḓi sala ra ri tshi ḓivha ri nao Matshangana fhano. Vhaṅwe musi aya a songo tendaho vho khou tsia hone uya hangei Matshanganani, vha ri nṋe ri ngori a ri hu ḓivhi hafho fhethu hune ra khou iswa hone. Vhanoni vho hanaho a zwi ngo sia vha tshi vha si tsha anḓana na mahosi eyo? Mahosi vho nṋe ndo rali ndo bebwa musanda hafho ha Muswa. Zwino khotsi anga vha muṅwe muthu o no funḓedza tshithu muthu, vha ri vheiwe are vha khou ni fositela uri ni ṱuwe, ni ri vha gode thundu dza vheiwe, vheiwe ni songo fara thundu, vha ṱuwe nadzo, vheiwe ni dzi salele. Ndi hezwi zwe zwa itea kha vhe vha ri vhone a vha yi fhethu. Hai. Sala naho maṅwe Matshangana. Zwi amba uri hevha vhathu vha tshi ri pfulusa vha vho no ita dzinyambedzano na hu muvhuso wa makhuwa, vha tshi ḓivha zwine vha khou ita, vha tshi ṱoḓa u fhandekanya uri hu songo vha na uri Mutsonga na Mupedi na Muvenḓa vha anḓane, vha farane, vha lwe na hu muvhuso une wa khou zama u dzhenelela. Ndi zwa vhukuma kuma hezwo, ngori thivha vho ṱuwa vho no vha vhathu vha Ntsangwisi hangei seli, riṋe vho ngeno ro sala ro no vha vhathu vha ha Mphephu Nzhelele. Fhasi ha hu tshi dzula vhathu mavhuru vha bvisa vha ḓa vha tie yavho hei kofi. Vha khou vha bvisela uri vha ite tie. Zwi amba uri vho vhona shango heḽo uri hafhanoni ndi hone shango ḽa vhuḓi, mavu. Mavu a hone ndi avhuḓi. Mara muthu a konisa hani u soko bvisa muṅwe muthu hu sina na nyambedzano kani? Na peni zwino vha vho ita mbilo ya mavu zwi vhonga zwi khou ḓi konḓa zwezwo zwithu. Vha khou zama u vha badela hevhaḽa vhathu vhoṱhe vhe vha bvisiwa. Ngori vhuthiri vhu bviswa nga bulasi. Vho tendaho ndi hevha vha mahosi ndi vhone vho ri rengisaho. Ndi vhone vho ri rengisaho. Zwino a vha tsheo. A vha tsheo vhanga vha vho khotsi anga nṋe vho lovha nga vho 29 hangeini kale vho lovha. Vha vha tshi ḓivha na vhone mafhungo uri zwo itisa hani. Ai. Vha vha na vhuḓivhela ngori havha vhathu yene miṱangano ine na ṋamusi ya ḓipfi miṱangano. Heiḽa miṱangano yo xedza vhaṅwe vhathu miṱangano heyi. Ngori ni ḓo ṱangana na ni tshi ṱangana ni thoma u ambedzana zwavhuḓi, ni tshi ya vhukati muṅwe u ambela thungo muṅwe a ambela thungo na fhedza ni Hai, ahuna thaidzo. Oh, hai. Sa izwi vhathu nṋe ndi vhona ungari tshithu tsho itisisaho nga maanḓa ndi ngori hevha vhathu hu nga vha hu na zwivhafhiwa hevha mahosi a kale vhanoni zwe zwa ita uri vha tendelane na hea makhuwa uri vha bvise hevha vhathu vhane vha shango vha sia zwino vhathu vha khou ri vhea fhethu hune ro manyana no manyana. Musokotedzano unga si bale hafha u thoma wo ḓivha hone musokotedzano. Unga si tu bala. Mahosi a kale ra tshi vhona vha na mulalo wavhuḓi ngori na vhalanda vhavho vho vha vha tshi vha ṱhonifha ngori vha vha na mikhwa yavhuḓi. Vha zwino vha khou ita zwezwiḽa zwo no nga zwi khou itwa nga tshikhuwa. Zwino havhaḽani vha kale vho vha vha tshi tshimbila nga dzibere vhaṅwe vho si na dzigoloi. Zwino nahone na vhalanda vhavho vha tshi vha ṱhonifha ngori wa u tshi ṱangana na khosi i khou ḓa hafhaḽani wa khotha wa vhea gona fhasi, khosi ya thoma ya fhira wa kona wa tamuwa wa tshimbila. Zwino na uri mine kha vha ḓadzise uri Mahosi o ḓa a rengisa shango afha makhuwa. Zwino makhuwa mahosi zwi khou vha balela vho fha mashango makhuwa uri vha ise phanḓa na mushumo uri mushumo u ḓi nga honouḽa wa makhuwa vha khou baleliwa. A huna zwine vha vha nazwo. Zwenezwiḽa zwe makhuwa vha sala vho ita vhe vha vho ṱavha vha dia vha sala khazwo na dzi nḓuni vho dzhena na dzi nḓuni dzedziḽa dza makhuwa. U bva tsheetshiḽa zwithu zwo dzula zwo rala a vho ngo tsha kona na u ratha manyoro zwo vha balela. Na zwiamba zwa hone a zwi Na zwiamba zwa hone zwo sokou rumbiwa zwo ralo a zwo ngo ya phanḓa zwo vha balela. Vhathu vha khou tambula vha vha humbula na makhuwa. Na mishumo a huna makhuwa vha vha khou thusa. Vha tshenetsho shango ḽa rengisiwa makhuwa vha khou baleliwa. Mahosi vha khou baleliwa. Baleliwa ngo shango a ḽi tsha kona u dovha u humela murahu. Zwi amba uri hevha vhathu vhathu vhatshena vho ḓisa shanduko ndi tshi sedza mishumo ye vha vha tshi ḓisa nga henezwi zwe vha vha tshi ita masimu vha tshi fhaṱa zwithu zwine zwino hevha vhaṅwe vho fhiwaho maanḓa a vha khou kona u zwi isa phanḓa na luthihi. Vha khou kona u isa phanḓa vha khou baleliwa. Vha khou baleliwa. Muthu a khou kona u renga manyoro. Vha khou muthu u palela tshiṱangani tshawe. A wana zwiṱukuṱuku zwo uri a ye manyoroni hawe sa tshiṱangani tshawe. Vhathu vha khou tambula. Hai, ndo livhuwa. Phiphidi is a place where important rain-making rituals are carried out by elders of the Ramunangi clan. But scant recognition is given to the spirituality of Phiphidi waterfalls, nor the traditions that have been the bedrock of Ramunangi culture for centuries. The waterfall already a well-known spot for picnics and other activities. This site is being turned into a construction site to cater for the belief that there will be an increasing number of tourists in future. Miri nga zwezwi zwa tshikhuwa ndi individual views, mara nṋe a thi tendeli vhone vha tshi rema heyi miri, ngauri nga murahu ha miṅwaha ya 10 kana hoyu mupo woṱhe u ḓo vha u si tsheo. Ri na vhathu vhashu vhane vha vho tondiwaho nga vhadzimu vhavho, vha i shumisa sa mishonga, mara a ri tendi vha tshi gwa, ngori vhone vha tshi gwa vha ḓo sia midzi nnḓa, miri yavho ṱuwa. Ri na dzikhaladzi dzi khou ṱoḓa dzikhuni, zwi amba uri vha ḓo vha vho remekanya heḽi ḓaka ḽa vha ḽi si vhe hone, vha endela mashango vha si kone u takala ngo vhona. Mara a ri tshi itela vhumatshelo ha vhana na vhaḓuhulu vhashu, riṋe ri re hone kha ri linde hezwi zwithu. Tsho thomea haningei murahu nga vho Jan van Riebeeck. Haningei. Ndi khou livhuwa. Zwene zwa vha zwo vha zwo imisa zwone kale ndi zwori mahosi e a ri rangaphanḓa, ho vha na maṅwe magosi e a tenda u fhurea, ha vha na vhaṅwe vho hana uri hu kone u tsireledzea ndaka dzavho, ra kona u vhona u fana na musi ri tshi vhala dzibugu ri khou kona u vhona uri vho Jan van Riebeeck uri vha kone u wana haḽa mabulasi vho shumisa zwithu zwo no nga zwivhoni, vha tshi dzhia vha tshi fha vhaḽa vhathu dzikholomo, zwa sia riṋe vhathu vhatswu ri si tshena zwithu zwe ra fara. Ri tshi dovha ri tshi ḓa kha musi nga ngeno mahayani ra wana misanda yashu vho vha vha si na nḓivho yo tou vha no kala tshithu, vha vha tshi tou sumba nga munwe. Arali muthu a tshi ri ndi khou ṱoḓa u ita tie hafha, vha soko ri u bva hafha u ya haningei kushani u ya hoṱhe, zwa sia vhufa ha riṋe vhathu vhatswu vhu tshi khou ṱuwa, ngeno makhuwa vha tshi khou dzhia ndaka. Ra sedza ri na zwiko zwo no nga zwenezwi zwa mupo, zwenezwa zwo funa zwo tsireledziwa. Tsumbo, fhethu ya vha hu na maroroma a tshi thoma hone uri maḓi a vhe hone, ro wana uri vhatshena vha vha tshi kona u ḓa hanefho vha soko amba uri ri khou ita zwikene zwikene. Mahosi ashu ngo shaya nḓivho kana pfunzo vha tenda. Ṋamusi ri tshi khou amba ri na u shethelwa nga maḓi, ngori hune maroroma a thoma hone ndi hune maḓi a thoma hone, a ṱuwa hanefho a ya ita zwisima. Ri tshi ya kha fhethu ha vhuendela mashango hu na fhethu ho no nga vhufa, huṅwe ha hone ho vha hu tshi kona u tsireledzea musi vha tshi hana uri ḽi ḓaka ḽi songo remekanyiwa. Ho vhuya ha vha na zwifhinga zwe ha vha hu tshi tou vha na mapholisa vho farelela dzikhuni dzi pfi ndi mageḓa, mara u swika zwino ri wana zwithu zwo no tshintsha. Vhathu na vhane vha khou dzhena vhuhosi ha zwino vha khou dzhena vho no vha nga fhasi ha tshikhuwa, ngauri tshiṅwe na tshiṅwe a vha tsha nyaga tshi tshi vha nga yone iṋe mvelele, vha vho tou ṱoḓa uri zwi vhe zwithu zwone zwi vhe zwavhuḓi, ngeno zwithu zwashu zwoṱhe zwi tshi khou ṱuwa. U fana na lupfumo, muthu mutswu u ḓo vhuya a dzhena fhasi a si nalo lupfumo, hu ri murahu zwo vha songo ralo, vha vha vhone vhaṋe vha lupfumo, fhedzi nga u shaya nḓivho vho kona u rengisa. Ri tshi khou amba zwino mabulasi ane a kona u isa zwithu nnḓa ndi a vhatshena, a vho riṋe na musi ra ṱavha kana ndi maafukhada kana mini, ri fhedza ri khou tou rengisela na hanefho, ngori ro rengisa na dzifeme kana fhethu ha zwiko ri sa zwi ḓivhi zwori ndi hone lupfumo lwashu. Kha ri ṋee tsumbo, ro vha ri na miedzi hafha vhukati tsini na dzithavha na mini, heiḽa miedzi yo vha i tshi ita uri yo tsireledzea nga miri ya mupo, mara mahosi ashu vho khotsi ashu sa vhane vha tikedza mahosi, musi mukhuwa o ḓa a ima nṱha ha thavha a ri hafhaḽa fhethu hoṱhe ndi khou amba uri ndi ni ṱavhele thihi. Vho khotsi ashu ngo shaya nḓivho na mahosi ashu vha ri ha u nga thoma hanefha. U ya haningei zwi amba uri munwe u vha wo sumba fhethu hu sa gumi. Zwi ḓo to vhuya u swika mukhuwa ene muṋe kana mutshena a tshi pfa uri hafha zwino ndo dzhia, ra ḓivha uri shango ḽo ṱuwa ḽoṱhe. Ṋamusi a ri na fhethu ho itela zwithu zwashu, a ri tshe na dzikholomo. Ri tshi aluwa vho makhulu washu vha vha na madanga na zwoṱhe, mara ho tshewa zwitentsi zwa sia uri kholomo dzavho dzi funo ya huṅwe fhethu, mara mutshena u to bva hafha ṱhirikati yange vha ḓo wane ḽi shango ḽa muthu muthihi ḽoṱhe khelia, mara hafhaḽa fhethu vha sedza ho vha hu na mitupo minzhi minzhi hanefhaḽa fhethu. Ṋamusi vho kuvhanganyiwa fhethu nthihi, ho itiwa dzitie, ndi zwone hu khou itiwa mishumo, mara ndi ya vhathu na roṱhe kana ndi ya vhatshena. Vha wana uri mutshena o vho ri hafha ndi mashubini a hawe, mara shango ḽo ṱuwa. Zwino keiḽa vho ṱuwa, shango a ḽi na tshithu keiḽa. Arali vha khou gonyela nṱha vha ele nga ngei, vha ḓo wane ḽa tie keiḽa ndi muri muhulu, mara arali vha vho dzhia vha ri gudisa na riṋe, ṋamusi shango ḽashu ḽa ḓa ḽo vhuya hu riṋe ro no khou ona hezwiḽa zwithu. Ndi zwone, ndi zwone. Hai, a ri tendi, a ri ḽi vale hanefha. A ḽiṅwe ḓuvha vha ngwana ndi hone, a thina na thaidzo. Nda, ndo livhuwa. Ndi khou sokou pfha unga kha vhuhosi ha kale ho vha na u ri lamulela uri ri bve kha muvhuso wa makhuwa, ri ḓi wane vho na riṋe ri tshi khou vhusiwa nga vhathu vhatswu, ro vha na mbofholowo. And then zwa dovha zwa ri thusa uri ri wane dzi heritage place dzashu murahu, lune vho dzi khou kona u vhusiwa nga mahosi a zwino. Zwi thusa uri na dzi community dzi wane mishumo, nga mulandu wa uri kha zwifhinga zwa murahu ndi zwithu zwe zwa vha zwi siho, ri tshi khou vhusiwa nga makhuwa. Zwi amba uri na fhethu ho raliho khare ho vha hu si na heiḽa nḓivho yo ḓo ri gudisa uri ri a kona u protector na mashango ashu, u itela uri hu songo sokou vha na fhethu hune vhathu vha sokou ḓa vha tshi haḓa vha tshi ita na dzikhuni. Zwi amba uri hevhaḽa vhathu vho ḓa na heiḽa nḓivho ya uri gudisa uri ri tea u tsireledza fhethu hashu. Ndi zwone, vho ri vhudza uri fhethu ho raliho ha maḓaka a ri tea u sokou rema ri tshi ri tshi ita dzikhuni, a ri tea u sokou panga mililo maḓaka a tshi swa. Zwi vha zwi khou thusa kha tshifhinga tsha zwino, vhathu vha khou ḓa vha tshi vhona vhaendela mashango vha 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 tshi khou bva kule vha tshi ḓa vha tshi u dalela, nga mulandu wa uri vha funa maḓaka, vha funa maḓi o to rala, vha tshi khou vhona zwi vha fha interest ya vhuḓi vha tshi vhona maḓaka a nature, maḓi a dzi waterfalls dzo rala, not dzo fomiwa nga vhathu, ndi dzi waterfalls dzine dza tou vha God creation. Tourism in Phiphidi Waterfall started during the apartheid era under the Venda Bantustan or homeland. The Venda Bantustan that was established by the apartheid government gained independence in 1979. After the Venda Bantustan gained independence, the Venda Development Corporation, with the support of the local headman Chibase, decided to develop the Phiphidi Waterfall as a tourist destination area. The development began with the construction of roads, the building of public restrooms and picnic areas, and the construction of a border fence that still surrounds the area. These developments were against the prohibitions, taboos, and cultural rules that had been practiced since time immemorial. The structures such as ablutions and the internal roads contributed significantly to the fragmentation of the natural forest in the area. While the Ramunangi clan is credited as the custodian of Phiphidi Waterfall, the development happened without consultation. In addition, the precise extent and significance of the sacred site were not determined, nor was any effort made to negotiate the type and nature of the tourism infrastructure envisaged by the developers. The likely social and environmental impacts of the development were also not assessed before construction began. No tshimbila fha nḓilani u khou nyaga dzi basa, u khou nyaga mini venda taxi, mara zwino u tshimbila free u ya lapho ufuna hone, a u sina mathada, wa tou funa uri u ya gai. Fana na zwino tshifhinga sa zwino le sa kale hu na tshintshi khulu, hu na tshintshi khulu nga maanḓa, nga maanḓa hu na different. Vha ri u sa vhoni a u vhoni. Ndi zwone, ndi zwone, ndi zwone, ndi zwone. Tshifhinga sa kale tshi khou tambula u fana na Mandela o bva dzhele ikonomi ya vhofholowa. Ndi zwone, ndi zwone. Hezwi zwi ḓi vhona u tshimbila mabadani vha ri kafu. Ke vhona last year more than 15 year ke na ke tshifhinga ke apa mna yana yanga ke bva Mpumalanga. Siyabuzwa. O shuma badi Tembisa, Captain Park, Benoni, Bosbe. O se dzhena o se dlule sekolong tsa maburu lapalapa sekolong tsa maburu ba re kafa re tsa kafa. Bone ba go tshimbila ka phato go nyaka mushumo ba kopa. Ba re kafa re tsa kafa. Ga bona batho ba re ke ta go ta ta go ta ta se metse ta go ta go go jana. O ka ba bona go nyaka mushumo ga ta. Ah ye go ta mula bona bona bo se go sia se se ta mula bona. Hey. Zwino ebanoni vha mahosi hu na tshifhinga thitshe vha wana uri mahosi vha khou ṱangana maybe na makhuhela vha mbo dzi rengisa vhathu vha tshi ita uri hevha vhathu vhene makhuwa vhene vha khou zama vha khou lwa na makhuwa vha singo dzula hafhanoni Venḓa. Zwo vha zwi tshi itea vha tshi ṱangana nazwo. Ya sisiwe zwo zwino fana na zwino fana na mano vha khou ita mini u pandela makhuwa. Kana makhuwa kwana vhathu vhanzhi vho dzhena zwikolo nga mabulasini vha khou dzheniswa nga mahulu miyawe vha khou shuma mabulasini vha khou dzhena zwikolo. Mara zwino vha pandela makhuwa vha khou nyaka shango lowa. U nga tshimbila nga bata iwe ya Limpopo plastic ke daga fhedzi muthu khopelwa nga stains vha khou bva a nga si kone pulasi ya ḓura mitengo ya ḓura. Vha ri vha funza havha vhathu havha vha ri ha mabura a songo ṱuwa sa sie vhukati vha khou bva zwino vha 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 ngori ho nyaka shango ḽavho shango nga si kone shango ḽa Mudzimu vha khou bva ishango ḽo siwa nga Mudzimu thina vhathu u tou funa zwithu zwo bebelwa hone mara si lashu shango ḽa Mudzimu. So a vhori vhathu vha tshizwino vha khou tambula a sa fana na kale. Kale vhana vha minyanga vha swike na momba mabulasini vhana vha khou dzhena tshikolo vha khou khera vha khou vhona mara zwino tshiavho zwa zwithu vha khou vhona zwiṅwe uri zwi na difference kha zwi amba uri zwithu zwi nga a zwi khou tshentsha uri zwi benefite vhathu, zwi khou tshentsha na yeneyi milayo ine ya khou ḓa i khou sia vhathu vha si tsha benefit. Ee, ngori hei milayo ya zwino i sa fana na kale milayo ke milayo ya zwino ya lemela. Ya lemela. Ya lemela. Tshiṅwe na tshiṅwe tsha vhona vha funa u shuma u sa shuma ngani. Nga si ndi zwone. Ene tshi khou shumisa mali. U namela afho ya ṱhwanda vha khou nyaka tshelede vha nyaka 20 rand. U namela afho ya sela nje nyaka tshelede. U namela nga thekhisi vho nyaka tshelede. Kale wo fana na zwino zwi a vhuya khosi mune dzi vhuya dzi vhuya nga maanḓa. Shango ḽa kale, shango ḽa kale ḽi khwine zwi na dzikholomo si zwi zamiwa si lima mara zwino hayi vhone vhane vha nga ungwa mbuzi ya ungiwa hayi vhone kha vhamba makholomo ya ungiwa ngidongi ngikhuhu. Hai ndi zwone. Una kholomo vhone vhane vha funa u vala kholomo dzavho vha ya ḓakani vhona vha zwino vha lisi kholomo wa vhudza nga bola ya bola ke ene number one yavho funisa bola funisa zwithu zwinzhi. Hai ndo livhuwa musanda, ndo livhuwa vhaṋe vhanga kha vha ri ri ḽi sia hanefha. Ndo fushea nga maanḓa. In 1973, Chief Tshivhase made available land for tea estates on the banks of the Mutshunduti River. Although these estates were so productive that many assumed Venda might become the Ceylon of Southern Africa, this was attained at the expense of sacred places, including burial sites that were desecrated in the process. Indigenous people were relocated to make way for the growing of tea. The tea estates presently cover some 584 hectares, and within it are sacred sites and burials, which although spared from destruction, remain isolated, since their custodians and communities have been relocated. Ndo no ḓivha musidzana o thanyaho hu tshi hu na maholikoputha heneya ri tshi vha tshi dzula fhasi ya miri ri tshi vha kela maḓi ri tshi vha isela hafha fhasi ha miri vha tshi ri fha zwikoṱikoṱi zwa dzikhovhe na dzi ṋawa na dzi beef dzenedzi. Ndi tshifhinga tshe hea makhuwa a vha a khou ḓa hafhanoni Vhembe. Ee. Oh. Mara mashango makhuwa ndi hetshiḽa tshifhinga tsha musi a na apartheid ya uri mini mukhuwa ha ṱangani na muvenḓa na muthu mutswu. Zwa zwi tshi itiwa vha tshi vha farela zwone. Vha khou zwi vhona. Mukhuwa ri tshi dzhena toilet ya ine ra dzhena ri makhuwa vha sa tendi ri tshi dzhena toilet nthihi navho. Muṅwe na vha tshi ri muvenḓa thungo. Ende na musi ri tshi fola ḽaini vha sa tendi uri ri fole ḽaini ri ye phanḓa ri ene a nṋe ri ye phanḓa ene a ye murahu. Ene u funa u fhira phanḓa na musi arali a khou thusiwa sibadela u funa uri ene a ye phanḓa a thusiwe sibadela riṋe ri si thuselwe murahu. The independence of the homeland states was a manifestation of the success of the national government in Pretoria in imposing tribal divisions, but it sowed seeds of hatred, hostility, violence, and stout resistance towards those who became rulers in the independent states. Behind the scenes, the South African government wanted to use indirect rule to make Africans proud of their culture, so they would not want to be like white people or live among them, without embracing the philosophy of the Black consciousness movement. The methodological considerations employed to implement the system involved identification of the local power structures and the invitation and or bribery of chiefs to become implementers of the system. In order to make the policy work, the chiefs were given protection, a salary, a bakkie, a house, and gifts to distance them from the people and encourage them to listen to their white masters. The colonial view of an African chief as an important link between his people and the white government was effectively applied in Venda. Interactions between various stakeholders within the community were severely restricted and discouraged, allowing the authorities to sow division within communities and play one group against the other. The South African government feared that national interaction might lead to activities that could support nationwide resistance to its policies. A divide and rule strategy was applied. No dissent was tolerated. According to the Sowetan, a Johannesburg newspaper, Venda's rulers, like those of the other independent homelands, came to power with the aid of South Africa and by detaining and harassing the opposition. The South African government found it easier to deal with unscrupulous chiefs whom it could easily manipulate because it had more control over them than over the honest men of integrity who were imprisoned at Robben Island. Ngoma hu si na he vha ri thusa vha ḓivha na he vha si thuse ngori zwithu zwe vha tshi vhisa zwone vha vha sa ya ngori riṋe ri kone u ḓivha uri hu na zwine kha makhuwa vha vhona zwine vha vhone vha khou zwi wana nga ndavha ya vho riṋe mara riṋe vho ri thusa ngori vha vha tshi kona uri vhavhalela khou ri fha zwezwo zwa uri ṱhamusi masimu ra fhiwa vhufuwi ra ḓi fuwa ra fhiwa fhethu he ra ri tshi ḓilisa mara nga ngeno vhone mahosi vho vha vha tshi vha vhathu vhane vha vha uri vha khou ḓi ri fhura uri vhone vha vha tshi anḓana na makhuwa vho ḓi rengisa shango ngori he ra ri tshi dzula hone vho ri pfulusa hapfi ri ḓo fhiwa dzi tshelede murahu ha songo tsha vhuya na musi ro pfuluswa fhethu he ra ḓi vhona uri hai hafha a vha khou ri thusa nga tshithu. U bva hanefho zwiṅwe zwithu zwine ra nga zwi ṱalutshedza ndi zwa uri mini mahosi vha thusa futhi kha vhathu vho no nga zwisiwana arali hu na tshisiwana vha kona u tshi vhona nga nḓila nga ḽiṱo ḽa vhuthu vha. ḓi mufha vho zwine vha nga mufha uri a kone u tshila na muṱa wawe. Mara u rengisa vho ri rengisela shango ndi zwone, ri nga si vhuye ra hana. U vhuya ra kuvhanganywa hafha zwitentsini ha vha u rengisa shango, ro vha ro fuwa ri tshi hu sina muthu a sina mbudzi a sina kholomo, ri fuwa ri tsha. Mara vho ri ita zwa zwitentsini hu mbo ḓivha ndi u rengisa ha shango, riṋe a ro ngo tsha kona u fuwa. Vho pfhi ri fuwise ri fuwe ri ye mashangoni, vhaṅwe vho to pfuluwa fhano Tshakhuma vha ya mashangoni ngori vha vho fuwa, vha kona uri khotsi a u tshena fhethu hune vha nga vha hone. Ndi hafho he vha ri vha isa hone mahosi ri tshi ya nga hu na mahosi ene vhone vha tshi sedza o vha o to vheiwa u itela uri a lange vhathu nga nḓila ine haaḽa makhuwa o vha khou ṱoḓa uri zwi tshimbile nga nḓila yone. Vha khou vhona hu na mahosi ene nangwe vha songo to amba madzina mara vha khou to amba fhethu nga hafha heḽi shango ho funa ḽa ḽi songo itiwa so kana ḽi si na mahosi a so, kha ri vha tshi nga to mphirisa hanefho. Kha mahosi vha nga vho to vheiwa si vhathu vhe ndi tshidulo vha khou tea u vha vho dzula hafho fhethu hevho. Ndi vhaṅwe vhathu vho no vhaisa hanevho vho ḓivha hone na ṋamusi vha kha ḓivha hone vho to vheiwa zwi songo to tea. Ngo vhona uri ṱhamusi ndi vhathu vha khou to vha shumisaho, habe hu tshi khou shumisiwa u funa u ita zwine mahosi vha funa vha vhaṅwe vhathu vho ri vhaisaho.